ei , et see tee algas küll oluliselt teisiti kui Portugali tee, mis oli lauge, mis oli mere ääres. Et siin on ronimist ikka päris korralikult, et võhm on juba väljas. Ja see silt siin näitab, et nüüd on võimalik valida kaks alternatiivset teed. Et üks on siis normaalsetele inimestele ja läheb sealt natukene ringiga. Ja teine siis läheb siit ülesse. Ja eks siis võib arvata, kumma teema vali. Võib arvata, et mäest üles tulek on keeruline. Aga ega mäest alla minek ka kuidagi lihtne pole. Et samamoodi avaldab jalgadele survet. Ja siin põhjateel on pidevalt mäest ülesse ja mäest alla. Ja et jalad on kogu aeg pingel. Aga teed on isenesest sellised looduslikud ja korralikud kiviteed. Paljudki neist keskaegsed. Ja siin on mitmes kohas näha siis, et kuidas neid on parandatud aastasadade jooksul. Sest tegemist on üsnagi sellise vihmase piirkonnaga. Ja kui sul korraliku teed ei ole, siis nad uhutakse ära sellistel mäekülgedel. Nii et need peavad olema korralikud ja pidavad. Nii et siit pidi on raske, aga päris mõnus minna. Kui keegi küsiks, et kas on raske, siis ma valetaks, kui ütleks, et ei ole raske. On küll. Et see rada on väga raske. Eriti kui pikki otsi võtta ette. Et veepudel peab alati olemas ja parem oleks, kui mingi mõistlik maa oleks ka inimesel valitud. Aga noh, mitte minul. Üle 30 km on selja taga. 6 km on veel, et loodame siis vastu pidada. Suitsu konisin ma küll prügi alla kuidagi pole liigitada osanud. Ja pole isegi tegelikult märganud, et siuke väike prügiliik ka meil olemas on. Ja enne ma korjasin suuremaid asju, aga siis ma nüüd tulin siit kaitsealalt poolteist kilomeetrit. Ja siis täiesti uus tee oli. Ja siis ma märkasin isegi neid suitsukonisi ja korjasin. No näed, pooleteise kilomeetri pealt ja nüüd tuleb siis leida siit sobiv prügikast. Eks siuke. Eks nad koguvad siin jätmeid ilusest järeldi ka, aga see vist tundus olevat suitsukonide jaoks. Vaatame siis edasi. Hommikut. Kui eile tsiplesin luksuses, siis täna on väga lihtne siin söömaja. Korra näitan ka. See on siis päris palverändu rüümaja tegelikult. Ja see konkreetne asub siis ühe kiriku kõrval kesklinnas. See on Eelis. Ja siis on väga lihtne, kööki ei ole, aga soe vesi ja voodid on. Voodite kohta küll, et nii ebamugavus voodis ma ei ole kunagi maganud oma elus. Jalateid välja niimoodi 15 cm. Ja padi oli mingisugune plastikkaat kattega, mida ma pidin siis öösel ära võtma. Ja see madrats on ka mingi plastikkaat kattega, mis oli ka kohutavalt ebamugav. Ja mul on see magamiskott, et sain kuidagi hakkama. Ja mis on nende kohtade miinus ka veel see, et kell 8 peab olema siit läinud. Nii et ei mingit mõnulemist, vaid ja enamus on juba läinud, nii et ma olen jällegi viimane. Kui minu kas täna küsid, et milline aeg on põhjatee läbimiseks parim, siis kuigi ma kaks korda olen käinud kevadel ja ka siis on loodus väga ilus ja tärkav, siis täna ma ütlen, et sügis ja seda väga lihtsal põhjusel ujumine. Et kui sa kujutad ette, et sinu päev teel, eriti siin põhjateel, on väga raske, sa matkad mägedes, su jalad on väsinud, su keha on väsinud ja pinges, siis hüpata õhtul merre, hüpata hommikul merre, nagu mina just tegin, on tohutult lõõgastav ja panna need kaks asja kokku, et väga raske matk ja väga lõõgastav ujumine minu arust on see küll super ja
sellepärast ma soovitan matkaks just sügist. Sügis on veel sellepärast tore aeg, et tee ääres leidub mitte palju, aga siiski puuvilju, maavilju, õunupirne, vahepeal isegi viinamarju ka, mida vist võtta ei tohi, aga enda tarbeks natukene. Palverändure elu ei pea olema ainult kannatused ja pikk teekond ja väsinud jalad, vaid et palverenduri elu võib olla ka vahepeal luksuses. Jahid, meri, ilusad majad, paljad naised ja muu luksus.